Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek en nouvel nasyonal. 20 zenn atlet elit i ganny zot rekonpans 3250 roupi avek Confeges, e sa pour ed zot dan zot preparasyon ek kontinyasyon devlopman plis ankor dan zot spor respektif. Michel Savy i korespondan nasyonal Confeges. Sete dan prezans sekreter prensipal pour lazenes ek spor, Ralph Jean-Louis, ki bann zenn anba progranm Confeges, la bann zenn elit dan spor Sesel, ti ganny rekonpans larzan, la zot ti resevwar 3250 roupi pour ed zot dan kontinyasyon zot bann sesyon lantrennman, osi kontinyen devlop plis anver zot spor respektif. E la, i depan lo zot osi prezan pour al travay dir, e sa konfyans ki nou'n met dan zot, Confeges pe asiste zot, i depan lo zot prezan pour al travay dir, e sakrifis i peye alafen. Nou pa kapab ganny rezilta toudswit. Nou bezwen travay dir pour ganny rezilta. E nou bezwen for mantalman dan nou lespri pour nou konnen ki nou anvi dan lavi, ki nou anvi achieve, e nou travay ver sa lobzektif. Nou kont lo zot, se zot nou lavenir, e nou konnen ki zot kapab delivre pour sa pei. Sa rekonpans pour bann zenn sorti kot Confeges, la zot ekspekte benefisye ankor ver Mars 2022. Nou annan en group atlet, se bann atlet elit. Donk sa progranm i apel Appui au programme Élite Jeune. Se bann atlet o nivo ki zot resevwar en sibvansyon avek Confeges pour zot training, pour zot bann keksoz de baz ki zot bezwen. E normalman sa i en benefis ki zot ganny toulezan. Toulezan nou, nou bezwen soumet en demann avek Confeges, avek nou lalis atlet ki nou ti a kontan i ganny sa benefis. E sa ki nou'n prezante la, se pour 2019, e premye trans 2019. Donk i annan, letan zot in satisfer tou bann kriter, nou prezant zot avek zot dezyenm trans, e nou bezwen fer sa premye prezantasyon, epi apre la, Confeges i a fer nou ganny zot dezyenm trans, ki nou ekspekte gannyen boner lannen prosenn. E donk vwala, sa se en sipor pour sa bann atlet o nivo, pour zot preparasyon, e en pti pe dan zot lavi sportif toulezour. Osi, kot sa pti seremoni Stad Linite ozordi bomaten, Michel Savy ti ganny nonmen konman korespondan nasyonal Confeges. Dabor, i en loner. Donk, mon reprezant Minister Spor pour propoz mwan dan sa pozisyon ki Confeges in aksepte. I enportan ki nou annan en reprezantan nasyonal, akoz avek Confeges nou benefisye avek en kantite progranm dan kad lazenes e spor. Par egzanp, la, sa progranm APEJ, i annan osi progranm PEPEJ pour bann zenn antreprener. Apre, Confeges i finans en kantite bann latelye formasyon pour lazenes ek spor, bann lesanz sportif, etsetera. Donk nou kapab benefisye en kantite avek lapwi Confeges, e pa bliye ki Confeges i form parti Lafrankofoni. Donk i enportan ki nou annan en korespondan o nivo lokal, e se sa ki sa i reprezante. Aprezan nou vwar bodybuilding, kot lekip Sesel dan konpetisyon Golf Classic Dubai in fini meyer lo kote Lafrik. Zot in fini avek meday lor ranporte par Mervyn Dugasse, larzan in gannyen par Jolene Valentin e meday bronz in al pour Ahmad Monchery. Lekip Sesel ti retournen ozordi bomaten. Kot erport pour rankontre sa set atlet dan bodybuilding, ti sekreter prensipal pour lazenes ek spor, Ralph Jean-Louis, reprezantan Konsey Nasyonal pour Spor, Alain Alcedor, chairman Federasyon Bodybuilding, Krishna Louise, osi byen ki zanmi sa bann atlet. Ti en latmosfer gou e lafyerte pour lekip Sesel. La fodre dir zot in donnen menm dan sa konpetisyon, me pli gran loner ti al pour Mervyn Dugasse, li ti dan kategori U20, la dan konpetisyon klasik, i pase tenan tit Mister Seychelles, Dugasse, li pran meday lor dan sa konpetisyon. Wi, me pa fasil. Donk, bodybuilding, pour ganny sa medal, i pran ou zis apepre en 15 minit battle. Selman, oubyen ou apre en lannen dedication, travay pour kapab ariv la. So, konpetisyon ti oke, mon'n deza ale avan. Setyenm mon'n lager lannen pase, se parey Wallace in kontan fer, Wallace i fer. E la nou'n ale ozordi, nou'n al avek en gro team. E sa team i en pous mwan, ler nou al an team, parey ou konnen team i fer, pa get manman ek en, team i fer ganny plis power. Ay, konmsi pa zanmen fasil, akoz ler ou koz en elite pro, bann dimoun i anvoy zot bann best dimoun, zis parey Sesel i vini ek son team, bann team osi i vini. E UAE osi i annan son team, i zis en gro konpetisyon li. Ok, so, i pa, akoz Sesel nou pa tro abitye ek sa bann konpetisyon, lenformasyon pa deor, sirtou bodybuilding, nou for marye, bann pa tro konnen ki oter nou bann konpetisyon i ete deor. E so, i en gran laglwar pour mwan, mwan. Akoz depi lontan nou pe lager, mon ti pe lager pour mwan ganny sa. Ok, sa ozordi mon'n ganny li, 3 lannen mon pe lager, sanmenm sa mon ti pe lager. E sa i en loner mwan, i en loner. Fer pour mon pei, tou kou mon'n lalit pour sey fer sa anyway, akoz otomatikman i pour Sesel ki pou monte. Pour veteran dan sa spor, Jolene Valentin, dan Master Palau 50, i fini avek en meday larzan. I pa'n fasil ditou. Nou'n kapab travay en pe for, ou konnen ler pour anrezistre difikilte, ler pour fer bann keksoz ki annan enn de difikilte, sak fwa ou vini annan en peyman an plis ki ou bezwen peye. At the end of the day, me selman nou kapab cope. Konnen nou'n kapab koste ek kanmarad, met en pti keksoz ansanm, en pti larzan ansanm, pey nou bann zafer dousman. Nou kapab peye enn par enn. Konnen sa korperasyon vreman mars enkrwayableman. Si nou ti napa korperasyon, nou pa ti en team, definitivman nou ti pou annan difikilte. Me malerezman, avek tou sa korperasyon ki nou annan antre nou, mon krwar in ede, in fer tou keksoz mars byen dan kot ti bezwen marse, me nou difikilte ti toultan la. Me malerezman, difikilte pa'n let nou down li. Nou, nou'n kapab debout, les difikilte trankil, fer sa ki ti annan pour fer. Baze avek konpetisyon, ler nou'n antre dan konpetisyon an kategori, ler pour mont lo stage, ler nou mont lo stage, nou ariv anler, ti annan de dimoun ki ti bezwen gannyen. Si pa ti mwan, sa boug ki'n ganny premye. Konpran? Me selman li pli sanse ki mwan. In ganny premye. Mwan mon'n pran dezyenm. So, mon krwar en gran, mon apresye bokou. I pa fasil, i difisil. Tou dimoun i konnen i difisil. Annan dimoun i mazinen ler ou fer bodybuilding, ou mont lo stage, pou al pran par dan en tel konpetisyon parey, i zis en zafer fasil. Me i telman en ta konplikasyon ki vin avek, en ta lazisteman, en ta keksoz ki vin par deryer sa zafer pour fer ou vin sa dimoun reel, reel pour kapab mont la anler, pour kapab fer en keksoz. Akoz ler ou parmi ta sa bann dimoun, kantite dimoun ki annan, ou bezwen sa, si mazinen, i zis pa fasil. Me selman, mon krwar laperseverans, determinasyon, lanvi, dezir, lanmour pour nou spor ki nou fer, mon krwar manrmay in debout for e nou'n fer sa ki nou'n kapab fer. E pour zenn debitan dan bodybuilding, Ahmad Monchery, li ti dan kategori 90 kilo, i fini avek en meday bronz. Onetman, konman mon premye konpetisyon aletranze, enternasyonal, i ti en gran leksperyans. Me selman, sa ki mon'n war pour mwan menm, si mon pa ti ale, mon konpran, se ki atlet ki nou annan Sesel annan potansyel. Akoz parey ou war, dan mon kategori 90 kilo, 10 atlet, mon sorti trwazyenm, savedir montre ou ki nou annan potansyel Sesel, fodre manrmay i konmans bouze. And sa leksperyans li menm li, ouver en bon pe vizyon menm. So, lannen prosenn, hopefully, nou ganny envite ankor an Mars 2022 pour en lot konpetisyon. So, avek team leader, avek nou team, mon krwar nou pou make it ankor pour nou ale, akoz i vreman enteresan, leksperyans ki vin avek. And bann ranking osi ki vin avek, plus IFBB. So, why not? Why not? Konpran mwan? Ankor enn fwa, felisitasyon bann ganyan. E pour Rodney Henriette, ki akote konpetisyon, i ti osi sef delegasyon, in dekrir performans lekip bodybuilding Sesel kot sa konpetisyon, kot zot in travay avek disiplin konman en lekip ki'n aport zot bon rezilta. Mon bann manrmay in fer ase byen, ok? I annan bokou bann nouvo ki'n vini, bokou zenn manrmay, aprann bokou leksperyans. I annan bann pti defayans ki, konnen sak konpetisyon ki ou ale, ki ou rankontre. Me nou pran sa konman, pour nou, konman keksoz pozitiv, ok? Nou kapab make it, e nou kapab ariv laba, anrezistre, menm avek bann pti difikilte ki'n vin avek. E me apre, pour konpetisyon menm osi, nou la konman en lekip, ok? E mon konman sa leader, mon konman dimoun ki met moral ek zot, ki'n fer sir ki tou keksoz i mars byen, lo kote moralman, finansyelman osi. E mon kapab dir nou fer, ben, mon kapab dir, sa se en tre bon prestasyon. E la, deza, nou fini ganny lenvitasyon pour next konpetisyon ki pou fer Dubai menm an Mars. E nou pou zwenn avek mon bann marmay byento, next week. Nou pou annan en meeting avek zot. E pour nou war ki fason pour nou move forward ankor pli devan, pour nou kapab fer pli bon rezilta li menm. E lo kote mwan konman en atlet osi, mon'n compete dan kategori master anba 45 an. Vi ki ler mon ti fer lapeze, mon ti sot 80 kilo. E mon ti kapab compete dan mon kategori anba 80 kilo. E mon kapab dir mon ti tonm mwan dan en pool vreman tough. Ok, mon ti annan mwan 15 atlet, diferan nasyonalite. E mon'n reisi sorti setyenm, ki pour mwan, setyenm parmi 15, devan bann gro, gro pei, pour mwan ti en vre satisfaksyon pour mwan, lo li menm konmsi. E la, parey mon'n dir, en de trwa zour poze, nou a zwenn avek mon lekip, e nou a gete ki fason pour nou kapab move forward pour next year. Nou kontinyen avek bann rezilta foutbol dan Championship. Ozordi, dan match ki'n zwe Stad Linite, i annan Rovers ki'n bat Beau Vallon 4 gol lo 1. Antretan, aksyon foutbol i kontinyen demen apartir 5h30 Stad Linite dan match Premier League, Saint Louis pou rankontre Pointe Larue Bazar Brothers. E 7h30 diswar, sa pou swiv avek match Mont Fleuri kont Mont Buxton Vétérans, match ki Federasyon Foutbol Sesel in fer rezwe. Ebyen, avek sa nouvel foutbol, nou'n ariv a lafen Nouvel Spor ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.